Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel saya teman-teman ya. Oke teman-teman, di video ini saya akan menerbangkan drone ya, atau mengetes drone ya, kestabilan dari drone SJRC F ya 224K Pro teman-teman ya. Jadi buat teman-teman yang penasaran, kalian bisa simak terus video ini ya, karena banyak teman-teman yang penasaran kestabilannya seperti apa sih drone SJRC F 22S4K Pro ini ya. Jadi simak terus ya. Nah, di sini cuacanya sangat cerah sekali dan anginnya sangat kencang teman-teman ya. Ini di jam sekitar jam 1 teman-teman ya. Jadi di jam 1, oke. Simak terus teman-teman ya. Jadi di sini saya akan menghidupkan. Nah, oke. Ini sudah hidup ya. Oke. Sudah hidup teman-teman ya. Oke, kita coba. Oke, matikan dulu ya. Kita hadapkan ke sana ya. Oke, kita hadapkan ke sana aja ya, biar teman-teman bisa lihat kestabilannya ya. Oke. Oke, nah. Oke, kita hidupkan. Oke. Oke, kita coba terbangkan ya. Oke. Nah, ini stabil banget kan? Nah, oke. Untuk remote-nya ini teman-teman. Nah, ini ya. Nah, remote-nya ya. Oke. Ini ketinggian berapa sih teman? Nah, ya kan? Oke. Berisik sekali nih remote-nya ya. Nah, remote-nya. Oke. Nah, cuman berapa meter? 1 meter. Nah, stabil banget kan ya. Oke. Nih, jaraknya cuman berapa nih? 2 meter ya dari ini ya. Jadi ini di jam 1 siang ya. Oke. Jadi stabil banget kan? Nah. Oke. Nah. Jadi diam teman-teman. Nah, ya. Oke. Ini anginnya kencang banget ya. Oke, kita coba naikkan ya. Kita matikan obstacle flow-nya ya. Oke. Biar nggak berisik. Oke. Kita coba naikkan. Kita coba majukan lagi ya. Oke. Jadi stabil banget nah teman-teman. Nah, ini nah, ya kan? Nah, ya kan? Oke. Nah, ini ya kan, diam kan ya untuk drone-nya kan. Nah, oke. Saya coba naikkan lagi ya. Jadi teman-teman biar nggak penasaran. Nah, oke. Oke. Oke, kita coba jalankan ya, tingginya kita tambah ya. Nah, oke. Oke. Nah, ini teman-teman ya. Oke, kita tambah aja untuk ketinggiannya ya. Oke. Oke. Kita naikkan coba. Oke. Nah, ini teman-teman. Nah, ya kan. Oke. Kita coba mundur ya. Ini anginnya kencang banget, teman-teman. Nah. Oke. Ya, stabil banget ya kan? Stabil banget kan? Nah, ini.
jadi stabil banget ya. Jadi buat teman-teman nggak usah ragu ya tentang drone SJRC F22S4K Pro ya. Jadi stabil banget. Nah ini ya kan. Jadi ini anginnya kencang banget. Kita coba geser. Nah, oke. Kita coba tinggikan ya. Oke, kita turunkan lagi. Jadi ini stabil banget teman-teman ya. Jadi buat teman-teman yang penasaran, yang ya apa drone ini apakah enak untuk kita beli atau enggak, ini cocok banget sih. Ini di jam 1 ya, anginnya sangat kencang banget tapi stabil banget ya. Oke, nah sudah di bawah ini kan. Nah, oke, kita coba mundurkan. Oke, nah ya kan, jadi stabil banget teman-teman ya. Jadi diam itu meskipun anginnya kencang ya. Nah, oke, jadi diam ya kan, posisinya tetap ya, posisinya itu tetap ya, nggak rubah-rubah. Oke, nah tetap ini. Tapi biasanya kalau angin besar itu turun dikit ke atas lagi kayak gitu ya. Oke, kita coba naikkan. Oke, kita putar-putar seperti ini. Jadi stabil banget teman-teman ya, meskipun anginnya kencang nih ya. Saya turunkan ya. Ini anginnya kencang banget ya kan. Nah ya, jam berapa ini? Jam 1 ya, jam 1-an ini ya. Nah, oke, mantap ini teman-teman ya. Dan hasil kameranya juga bagus banget ya. Oke, dia diam kan ya. Nih ya kan, ini remote-nya lah ya. Oke, saya taruh bawah di sini. Nah ini ya remote-nya ya. Nih, jadi diem ya. Oke, diem meskipun anginnya kencang, diem ya. Oke, mantap kan ya. Oke. Oke teman-teman, terima kasih ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel ini ya. Oke, saya akhiri untuk video kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.